N ta pidi diskulpa pa Kámara Munisipal di São Miguel y pa Prizidenti di Kámara Munisipal di São Miguel purki apezar di ki es uza di puder pa es abuza di nha família y di várius otus famílias na São Miguel, N ka divia dexaba kel asuntu la ben ao públiku. Pa pa prizerva São Miguel y prizerva sobritudu imajen di nos prizidenti di Kámara Sinseramenti N ta atxa ma kel-li ki monti pesoas ta kria pa N fazeba, ka si? Pa prizerva imajen di prizidenti di Kámara Munisipal di di São Miguel. Mas pesoal ka ten kondisons pamodi óra ki un prizidenti di Kámara sa ta uza di puder ki nos ki da-l pa e faze abuzus kontra famílias, ka ten kondisons, ka ten komu difende i ka ten komu fika kaladu. Pamodi ami N ten serteza di un kuza, bo ki é di São Miguel, si kes abuzu la inda ka kontise ku bo, kon serteza dja bu odja ta kontise na bu vizinhu. Nton é kiston di tenpu ten ki txiga na bo. Nton, desdi ki N persebe modi ki é modus operandi di prizidenti di Kámara di São Miguel, N ta fla nhos sinseramenti ma mi E pasa ka ta riprizenta-m. Prizidenti di Kámara Munisipal di Son Miguel ka ta riprizenta-m ami komu fidju di Son Miguel. Pamodi mi N ka ta rivê na un lideransa, lideransa ki ta toma di pobri. I si bu ta fla, ba buska bu direitu, pa mi dja é otu nível di abuzu di puder, ok? É un kuza, é un kuza ki sta na karáter di pesoa. Nton mi N ka ta rivê na kila. Óras ki bu ta faze maldadi du tipu ku un sinhora. ki pode ser bu mai, ku un família ki dja bu sabe ma mal el ten kondisons di poi 3 pratu kumida na mesa i bu ta obriga-l a ba ranja adivogadu pa ba kore atras na tribunal pur prazer, pur prazer ou pur vingansa, N ka pode revê bu ka ta riprizenta-m. Prizidenti di Kámara Munisipal di São Miguel ka ta riprizenta-m, nton N ta kontinua ta fala senpri ki nisisáriu.